Garson bir kadın başka hiç kimse yapmak istemediği için yıllarca huysuz yaşlı bir adama hizmet etmek zorunda kaldı. Ancak bir gün adamın ona büyük bir sürprizi olacaktı. İş arkadaşı James, Mary'e yerel bir restoranda garsonluk yaptığı ilk gün önlüğünü takarken, "Burada yeni olduğun için 15 numaralı masaya senin bakman gerekiyor," dedi. Mary, o masaya kimsenin bakmak istemediğini duymuştu ama bunun sebebini pek anlayamamıştı. Masaya gittiğinde tek başına oturan yaşlı bir adam gördü. Son derece asık suratlı ve mutsuz görünüşlüydü. Mary, yalnızca yaşlı bir adam, neden ondan bu kadar çekiniyorlar ki diye düşündü. Olanca gülümsemesi ve sempatikliğiyle adama yaklaştı ve "Siparişinizi alabilir miyim?" diye sordu. Nolan adındaki yaşlı adam son derece sert bir üslupla yemeğinin yanında buzlu çay istediğini söyledi. "Çok soğuk olmasın, çok tatlı da olmasın, 2 dilim limon ve pipet de getir," dedi. Mary yemek olarak ne istediğini sorduğunda ise yüksek sesle daha karar vermediğini söyleyerek "Sen git ve benim çayımı getir," diye seslendi. Genç kadın oldukça gerilse de gülümsemesini kaybetmeden siparişi mutfağa bildirdi. Ardından tam da istendiği gibi hazırlanan buzlu çayı masaya götürdü. Nolan ilk yudumdan sonra garsona baktı ve limonların yeterince sulu olmadığından çayın fazla soğuk olmasından şikayet etti. "Beceremeyeceğini biliyordum," diyerek "Şimdi bana lazanya getir," diye söylendi. Ardından da menüyü Mary'nin önüne fırlattı. Mary ne olursa olsun gülümsemesini kaybetmemeye çalıştı. Bu yaşlı adamın işteki ilk gününde moralini bozmasına izin vermeyecekti. Yemek konusunda da uzun süre söylenen adam restorandan gittiğinde artık diğerlerinin ona neden hizmet etmek istemediğini anlamıştı. Yine de kötü bir müşterinin onu alt etmesine izin veremezdi. Bu işi çocukları için yapıyordu. Kocası John da ailesini geçindirmek için çok çalışıyor ama bu yeterli gelmiyordu. Bu yüzden Mary bu işe girmişti ve tüm zorluklara dayanması gerekiyordu. Mary gece eve yorgun argın döndü ve çocuklarıyla neredeyse hiç vakit geçiremedi. Uyurken yarın daha iyisini yapacağına ve çocuklarıyla oynayacağına söz verdi. Maalesef bu olmadı. Çünkü huysuz müşterisi ve diğer müşterilerle her gün daha karmaşık ve daha zor geçiyordu. Garson olmak gençliğine göre daha zorlayıcıydı ama en azından bahşişler iyiydi. 4 yıl boyunca yaşlı ve huysuz adama hizmet etti ve onunla personelin geri kalanını etkileyecek bir şekilde başa çıkarak iletişim kurmayı başardı. Daha sabırlıydı ve hatta hayatı hakkında bir şeyler de öğrendi. Çoğu zaman öfke nöbetleri sırasında bir çocuk gibiydi ama bazen neredeyse cana yakındı ve onun hayatını soruyordu. Ve ne sıklıkta şikayet ederse etsin her zaman sağlam bahşiş bırakıyordu. Ancak bir gün masada hiç para yoktu. Mary o gün bir anahtar ve not buldu. Notu okurken büyük bir şaşkınlık yaşayacaktı. Yaşlı adam notunda "Sevgili Mary, bu huysuza bu kadar uzun süre katlandığın için teşekkür ederim. Şimdi bakım evi için özel bir tesise gidiyorum. O yüzden geri dönmeyeceğim. Bu benim evimin anahtarı. O ev artık senin," yazıyordu. Resmi işlemleri halletmesi için avukatına vekalet verdiğini belirterek numarasını bırakmıştı. Mary buna inanamadı. Nolan'ın çocukları olduğunu biliyordu ve onlar dururken evi neden kendisine bıraktığını anlayamamıştı. Bu yüzden avukatla temasa geçti ve bakım evini sordu. Böylece ziyaret edip bazı cevaplar alabilirdi. Oraya vardığında Nolan'ın gerçekte ne kadar kırılgan ve zayıf olduğunu gördü. Yaşlı, huysuz adam notta yazanları tekrarladı ve ona bunun gerçek olduğunu söyledi. Mary, "Ama neden, çocuklarınız ne olacak?" diye sordu. Kafası karışmıştı. "Çocuklarım benden nefret ediyor. Uzun yıllardır onları ne gördüm ne de haber aldım. Kendimi bildim bileli huysuzdum. Benimle kocaman bir gülümsemeyle ilgilenen tek kişi sendin. O yüzden o evde güzel ailenle birlikte mutlu bir hayat yaşa," dedi. Gerçekten de kısa süre içinde işlemler tamamlandı ve ev Mary ile ailesine devredildi. Ama Mary, yaşlı adamın son zamanlarını yalnız geçirmesini kabullenemiyordu. Eşi ve çocuklarıyla birlikte sık sık onu ziyaret etmeye başladılar. Her hafta sonunu birlikte geçiriyorlardı. Bu sayede Nolan'ın ilk kez güldüğünü de görmüştü. Çocukları çok mutluydu çünkü artık kendi odaları vardı ve Mary ile kocası işte terfi almışlardı. Bu da mali durumlarının daha da iyi olacağı anlamına geliyordu. Yaşlı adam birkaç ay sonra hayatını kaybettiğinde cenazede Mary ve ailesinden başka hiçbir yakını yoktu. Mary'nin yaşlı adama olan sabrı, ilgisi ve anlayışı hem Nolan'ın son zamanlarını hayatının en mutlu dönemi olarak geçirmesini sağlamış, hem de Mary ailesi için hiç beklemediği kadar büyük bir hediye alarak ev sahibi olmuştu. O zamandan sonra da Mary kötü tavırları olan yaşlı insanlara dikkat etti.
huysuz olmalarının bir nedeni olduğunu biliyordu ve ona hayatını değiştiren adamı hatırlatıyorlardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.